Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Асахьаркыратә ажәа азҟаза Мушьни Миқаиа иахьа 85 шықәса ихыҵит. Аиубилиар инапаҟны иҭоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Ирыдыркылази ирыдрымкылази апроектқәа. Аԥсны иеицырдыруа ауаа рбаҟақәа рпроектқәа ирылацәажәон акомиссиа ҷыда аилатәараҟны. Хыҵакырҭада иаанхеит, иахьа Аҭара иблит аҭаацәа ду рыҩны. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа иахьа 85 шықәса ихыҵит. Аԥсуа литература аизырҳареи амилаҭтә сахьажәа аӡыргареи рзы апоет Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны. Иахьа уи инапаҿы ииҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Мушьни Миқаиа арҿиара инапы алакит дышқәыԥшӡаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 16 шықәса анихыҵуаз. Апоезиа акыр аџьабаа азибахьеит, инапы иҵиххьоу ирҿиамҭақәа маҷым, иахьа уажәраанӡа атәамҩахә ҟамҵакәа аусура даҿуп. Сынтәа акьыԥхь абеит «Ашацәа ртәарҭа» захьӡу ироман. Апоет 85 шықәса ихыҵра идырныҳәаларц иҭааит аус ицызухьоу, ирҿиара бзианы издыруа иҩызцәа. Атәыла ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара инапаҿы иҭоу Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит аԥсуа литература аҿиараҿы апоет илагала шмаҷым атәы. Аԥсуа литература аизырҳараҿы, ҳмилаҭтә сахьажәа аӡыргараҿ илшамҭа дуқәа рзы Миқаиа Мушьни Ирод-иԥа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уара уанӡа сымҩеиӡацт, абааԥсы. Иудысныҳәалоит. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа иҩышьа аформа акгьы иалаҩашьом, инапы злаку зегьы иқәҿиоит ҳәа азгәеиҭеит академик Шьоҭа Салаҟаиа. Аӡәыр ихатәы бызшәа, ихатәы хәыцшьа, ихатәы лексика, ихатәы ҳәа иуҳәозар, раԥхьаӡа инаргыланы унацәа зқәыкәша уара уоуп. Избанзар, убыс ицқьоуп, убыс даҽаӡәы иузидымкыло, даҽаӡәы имҩашьо бызшәала иҩуп упоезиагь, упрозагь. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахьӡала аиубилиар дидныҳәалеит уи ахантәаҩы Мушьни Лашәриа. Уџьабаа уи ӷба иазырҵысуам, убас иҟоуп аханатә. Ианакәзаалакгьы ужәлар урылагылан, имариамыз амҩа уанысит. Иуҩуаз упоезиа, уажәеинраала ҟаимаҭқәа, уи амц пафос ала еиҿкаамызт, ус еиԥш иҟоз абзырӡы рыдгалаӡамызт, агәы-аԥсы, ууаажәлар ргәы-рыԥсы иагәылҳәааны иуҩуан. Ишәыҩыз, ишәҭынхаз шәажәа, уи ԥсышьа амаӡам, ԥсышьа ақәӡам аԥсуа иԥсы ҭанаҵы. Иахьатәи амш шәыдсныҳәалоит гәык-ԥсыкала, академиа ахьӡала ара академикцәа гылоуп. Зегьы-зегьы даара гәахәала иҳадаҳкылеит иахьатәи шәара ҳамҭа, Аԥсны Ахада ишәанишьаз аҳамҭа ду. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа ианашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭазы ҭабуп ахиҳәааит. Сџьабаа ахә ҳаракны иршьеит, сырҿиаратә мҩаҿы уиаҟара сылымшазаргьы, ҳәа азгәеиҭеит апоет. Сгәы зырҭынчуа, сызнысыз амҩа, 85 шықәса сызнысыз амҩа, сымшәаӡакәан, сгәы каршәны, сыԥсы каршәны, саахьаҳәын саныԥшылоит. Адаӷьқәеи амаҭқәеи ныжьланы смааӡеит. Егьа гәаҟра, егьа мыҟәмабара сақәшәазаргьы, амҳаџьара схы-сыԥсы иадсымкылеит. Аӡәгьы дсымҭиит, аӡәгьы даасымхәеит. Уи еиҳау ҳамҭа сара сзыҳәан иҟаӡам, ус дыҟан саб. Исзыжәуз азыҳәан ԥсышәа хәыҷык еиқәысҳәалоит, егьиуеит, аха ажәа сзыԥшаауам. 70 шықәса инареиҳаны арҿиара знапы алаку Мушьни Ирод-иԥа иахьагьы тәамҩахә имам, игәҭакқәагьы рацәоуп. Саҿуп ажәеинраалақәа рыҩра, апоемақәа рыҩра, алегендақәа рыҩра. Нас, егьи исымҳәац уиоуп, сара ирацәаны еизызгахьеит 700 страница раҟара ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа. Ауаҩы изы еиҳау аҳамҭа арбан, иузааигәоу ауаа анувагыло? Аԥсҭазаара акырынтә скыднаҟьахьеит, уи саӡрыжәит. Снапы иҵасхуа зегьы сара иснырны ауп ишыҟасҵо, иҳәоит аиубилиар. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны зҽалызкааз, еицырдыруа ауаа рбаҟақәа рпроектқәеи рыргылареи ицәырырго азҵаарақәа ирылацәажәон аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҟны. Акомиссиа амонументалтә ҟазаразы Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы иаԥҵоуп. Аилатәараҿы имаҷым изхәаԥшыз апроектқәа. Урҭ рахьтә иҟоуп ирыдыркылаз, иҟоуп изықәшаҳаҭымхаз. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Амонументалтә ҟазараз иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара лахәылацәа роуп напышьҭыхрала иӡыӡбоу ахәаԥшразы ирыдыргало абаҟақәа рпроектқәа рынагӡара иаԥсоу-иаԥсаму. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа, ашықәс аҩныҵаҟа 14 арзаҳал ҳзааихьеит аҳәынҭқарратә комиссиаҿы ҳахәаԥшратәы, иахьа амш хәаԥш иарбоу зегьы азҵаарақәа акакала ҳалацәажәоит. Акомиссиа алахәылацәа ахәаԥшит еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, аҵарауаҩ, Аԥсуа институт адиректор Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа апроект. Уи автор, аскульптор Геннади Лакоба аконкурс иазирхиеит ҩ-проектк. Џьарак Гьаргь Ӡиӡариа дтәоуп, аҩбатәи аҟны дгылоуп. Ӡиӡариа итәы иаҳбо апроект астол сахьахәаԥшуа ҟазарала иҟаҵоуп. Ари нас аҵыхәанӡа инаганы акәӡам ишыҟаҵоу, аформа ишыҟало ҳәа иаҳирбоит. Акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа анеибырҳәо анаҩс еицҿакны рнапы иҩахеит Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа апроект азы. Иара ахьыргылахо аҭыԥ азы аӡбамҭа рыдыркылароуп Аҟәа ақалақь ахадара. Амонументалтә комиссиа аилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит аԥсуа поет Иуа Коӷониа ибаҟа апроектқәа. Урҭ авторцәас ирымоуп аскульпторцәа Станислав Иванбеи Амиран Адлеибеи. Иҟоуп адунеи аҿы аҟазара ааршаз аахыс инагӡоу, инагӡами аформақәа? Иалаго, алагамҭаҿ иҟоу, ахыркәшамҭа иҟоу. Ус еиԥш абри абас ихыркәшатәуп ҳәа аескиз аҿы ус азҵаара ықәсмыргылаӡеит сара. Уи азҵаара сықәгыламызт. Иқәсыргылоз убри акәын, абас, нас, аетникатә ҟазшьа змоу, нас иара, иаҳҳәап, нас ицәа маҭәала иҟазшьа, иԥша, исахьа, иҭеиҭыԥш, насгьы иара дызлацәажәоз ифырхацәа рхаҿсахьа, аепикатә фырхацәа. Абарҭ, нас, акы сахькьысыр сҭаххеит. Аскульпторцәа иҟарҵаз абаҟақәа еиԥшӡам. Амиран Адлеиба иусумҭаҿы Иуа Коӷониа дгылоуп, Станислав Иванба иҭыхымҭаҿы апоет дтәоуп. Арҭ апроектқәа рзы акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа рҽыршеит. Абжьыҭара иаанарԥшит аҩбаҟак рпроектқәа адгылара шырмоуз. Ари азҵаара еиҭазыхынҳәуеит акомиссиа анаҩстәи аилатәараҿы. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит арра раԥхьагылаҩцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбаҟақәа рықәыргылара азҵаара, макьана уи аҭыԥ шьақәыргылан. Мап ацәкын афырхацәа раллеиа аҟаҵаразы ажәалагала. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит абаҟақәа рыргыларазы иаашьҭыз егьырҭ ажәалагалақәагьы. Урҭ рахьтә иҟоуп изықәшаҳаҭхаз, иҟоуп анаҩстәи аилатәарахь ииаргаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа шьыбжьон Очамчыра араион Аҭара ақыҭан амца ацраланы иблит аҭаацәа рацәа зыҩназ ҩеихагылак змаз аҩны. Амцарцәаҩцәа имҩаԥыргаз раԥхьатәи агәаҭарақәа рыла, амца акрахҟьеит аҩны аҭуан аҿы иқәыз афымца цәаҳәақәа иашамкәа ахархәара ахьрызуз. Амца акра аныҟалоз аамҭазы аԥшәмацәа Амирани Нани Кәыҵниаа аҩны иҟамызт, ԥшьҩык ахшара зааӡо аҭаацәа ран аус луеит Кындыӷ ауҭраҭых ааӡарҭаҿы. Аԥшәма хаҵа аџьармыкьа ахь хәаахәҭра дыҟан. Аҩны амца акит асааҭ 12 реиԥш, усҟан ахшара еиҳабацәа ҩышықәсеи бжаки зхыҵуа рашьа хәыҷы ддырцәарц иаҿын. Аҩны амца шакыз ангәарҭа, дара аԥшқа дрыманы адәахьы идәылҵит. Иаразнак адырра ҟаҵан абылра ҽацәыхьчаратә усбарҭахь. Амца арцәаҩцәа арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иааит аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аха иҟалаша ҟалахьан, аҩны блит, ишырҳәо еиԥш, минуҭқәак ирылагӡаны. Абри ихаан аахыс иаадырххьаз мебелума, маҭәоума, цәамаҭәоума, иаарымаз зегьы, зегьы, зегьы блит. Иара ус чанахкҵәҟьа, иахьа чахык аӡәы ирзааигаргьы, чанахкҵәҟьа крызнырфалаша рзалымгаӡакәан, аҩны лықәццышәаа ицеит, еиҳарак иццакны, абылра зыхҟьаз аҩны аҩныҵҟа зегьы-зегь обшивка, абри аӷәтәы обшивка ҭыршаны, евроремонт ҳасабла апотолокқәа навеснойқәа аҭаны егьин ибзиан инханы иҟан. Знык амца анакы, амца анкылара напыла, шьашәала иалымҵӡеит. Абри аҩыза арыцҳара дуӡӡа иақәшәан иҟоуп. Аԥшәмацәагь ргәы кармыжьроуп. ацхыраарак шроушагьы рдыруп, аҳәынҭқар иахьгьы ак шроуша ҳақәгәыӷуеит, ақыҭагь ҳрыцхраауеит, аха иахьазын адәы иқәханы иҟоуп абри аҩнаҭа. Абас ала зхатә џьабаала ԥшьҩык ахшара ҳзааӡо Амирани Нанеи Кәыҵниаа еимгеимцарак иалагӡаны ирцәыбуеит ҩ-еихагылак змаз аҩны, аҭаацәа ду хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Ԥшьҩык ахәыҷқәа иара ихатә џьабаала иуҭра инҭыганы, ишәыр иқәырганы, абас иҭины, абас иҟоу иоуп. Ҳаиашьаратә зегьы убри аара хәба хәыҷы, иашьа гәакьагь дидгылан, дшыхәыҷыз иаб дыԥсит, иан лгәы бзиам, уигьы абольницахь дыҟоуп, абас дара, дара ҳгәы иалоуп. Арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит Очамчыра араион анапхгара. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Кәыҷбериа иҳәеит, аҭагылазаашьа атәыла анапхгара рҟынӡа ишнарго. Иара убасгьы иазгәеиҭеит ԥсыхәа ахьынӡамоу абылра иақәшәаз аҭаацәара ацхыраара шрыҭаху атәы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль 18 ауха ЕГРГЕС аусура аанкылан. Аусурақәа мҩаԥыслоит март мза алагамҭанӡа. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада уаанӡа адырра шыҟаиҵахьаз ала, абри аамҭазы афымца Аԥсны иаиулоит Урыстәылантәи. Уи адагьы, Аслан Басариа иажәақәа рыла, ақырҭуа гангьы ацхыраара ҟарҵоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа даргьы ахьазҿлымҳау азы. Итрадициатәу аԥсуа ҭаацәара ҳаамҭазы. Абас ахьӡын ауаажәларра аполитикатә еиҿкаара аҳәса политикаҿы имҩаԥнагаз астолгьежь. Уи иалахәын аҵарауаа, жәлар реизара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Ирылацәажәон адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтә процессқәа рыҩныҵҟа итрадициатәу аԥсуа ҭаацәара аҿиашьа, адемографиа азҵаара, иара убасгьы ҷыдала иазааҭгылан асоциологиатә ҭҵаарақәа рылҵшәақәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәажәан зықәра еиԥшым ауаа еидызкыло агәыԥқәа. Дара ирҳәеит ирыҭаз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа. Урҭ инарықәыршәаны еилкаахеит аҿари абжьаратә абиԥареи аҭаацәара алалара ишырцәыуадаҩу. Уи зыхҟьо иреиуоуп асоциалтә ҭагылазаашьа, иаҳҳәап, анхарҭа ҭыԥ амамзаара, мамзаргьы аҭаацәа рныҟәгаразы алшарақәа рыҟамзаара. Иара убасгьы аӡәырҩы иазгәарҭеит ишырҭаху ахшара рацәа, аха урҭ рааӡаразы ирымоу алшарақәа шмаҷу. Астолгьежь аусура иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иазгәарҭеит ари азҵаара аганахь аҳәынҭқарра аидеологиатә знеишьа амазар шакәу. Аҳәынҭқарра аҿиара, ажәлар рыҿиара, реиқәырхара шьагәыҭс иамоу аҭаацәара аинститут ауп. Уи зегьы еилаҳкаауеит, аха иахьа адунеи аҿы иара ишазыҟоу, ишеилыркаауа, иара аҭаацәара аинститут иахнаго, иахҭысуа апроцессқәа, иара аҿиараҿы иҟоу атенденциақәа даараӡа уаршәаратәы иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа ҭаацәара иабанӡаԥсуоу, иабанӡахьчоу, аҿиара иазку амҩа иарбану? Аԥсуа ҭаацәара иахьа мала акризис иҭагылоуп, мамзаргьы атрансформациа ҳәа изышьҭоу апроцесс ахҭысуеит ҳәа ҳҳәарц азы, анахьгьы арахьгьы абас ибжьыжьо аамҭа иҭагылоуп, аҽеиҭакра иаҿуп, аха иахьнеиуа макьана иубарҭам ҳәа, усоума ишҳәатәу, ишиашоу ҳәа азҵаара анцәырҵлакгьы, аҭак ҟауҵарц азыҳәан, ус еилыскаауеит, иҟауҵаанӡа, убри ҟауҵаразы ирацәаны аҭҵаара аҭахуп. Ақәра ду нызҵхьоу ауаа рыла еснагь ибеиан Аԥсны. Иахьагьы урҭ рхыԥхьаӡара маҷым. Арҭ амшқәа рзы 100 шықәса лхыҵит Наҭела Аҩӡба Амҷба. Лара аԥсҭазаараҿы акыр амыҟәмабарақәа лхылгахьеит, дшыхәыҷӡаз деиҭымхеит. Аҭаацәара даналалагьы агәаҟра рацәа лхылгеит, илыԥхеит хҩык ахшара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахеит лмаҭа Алмысхан Амҷбеи лыҷкәын, ишьала урҭ еибашьра ицаз лҭаца Нели Ԥацациа Амҷбеи. Наҭела Аҩӡба Амҷба иагьа рыцҳара лхылгазаргьы, агәырҩа лҽалымҭеит. Наҭела лиубилеи лыдырныҳәаларц азы илҭааит анацәа рхеилак Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Иахьа 100 шықәса шәхыҵит, шәымшироуп, иӷәӷәаны шәаԥхьа, иӷәӷәаны. Всё. Иуадаҩуп агәрагара, ари абырг 100 шықәса лхыҵуеит ҳәа. Адныҳәаларақәа лыдкыло лара ишылҟазшьоу еиԥш ажәа хаа лыԥшаауеит зегьы рзы. Наҭела Аҩӡба аԥсҭазаара акыр дышкыднаҟьахьоугьы дыџьбарамхаӡеит. Лара илҳәоит лықәра шлызгәамҭо, лыԥсҭазаара зегьы еимга-еимцарак еиԥш ишымҩасыз. Абырг ибзианы илгәалашәоит лхәыҷра, зынӡа дышмаҷӡаз рыԥсҭазаара иалҵуеит лани лаби. Шықәсышәк схыҵуеит, сықәра санхәыҷыз, схәыҷра сгәалашәом, ҳхәыҷқәаз ҳани ҳаби ԥсит. Саб иашьа ҳаиааӡеит, сашьеи сареи. Сашьа изкыз сара 6 шықәса сеиҳабуп. Ҳаиааӡагәышьеит, атәымуаа ҳримҭеит, ҳхы ҳалеимырԥшит, еибара ҳаимырбеит, ҳаиааӡеит. Наҭела Аҩӡба аҭаацәара далалоит Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Лыԥшәма Пиотр Амҷба иҭаацәа акыр агәаҟрақәа рхыргахьан. Асҭан зыхьӡыз аишьцәа руаӡәк Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда дыӡхьан. Наҭела Аҩӡбеи Пиотр Амҷбеи рҭаацәараҿы ииуеит 10-ҩык ахшара. Ҩыџьа еициз зынӡа ишыԥшқацәаз рыԥсҭазаара иалҵит. Анаҩс ан длыԥхоит 4 шықәса зхыҵуаз лыԥҳа хәыҷгьы. Наҭела лакьа иԥҳа илааӡеит фҩык ахшара, аԥеи хәҩаԥҳацәеи. Анхәа сабхәа ахазнақәа сыман, схәыҷқәагьы раԥхьа абни сыӡӷаб еиҳабы. Уи лышьҭахь абри сара абра сҟны дыҟоуп, егьи сыҷкәын еиҳабы, сыҷкәыни, уи лышьҭахь диит Володиа. Ахәыҷгьы дысԥсхьеит, 4 шықәса зхыҵуа. Сыҷкәын смаҭа дыԥсит, сгьижәдыргәышьоз, ихәыҷы дыԥсит, иан дыԥсит. Гәаҟрас иҟоу зегьы схызгеит, аха уажәы исыбаргәузеи, ҳаиԥш сыҟоуп, аха схы ахызбаауеит, мамочка, схы ахызбаауеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Наҭела лмоҭа, 19 шықәса зхыҵуаз Алмасхан Амҷба дҭахеит марттәи ажәылараҿы. Иара иҭахара ашьҭахь иан Нели Ԥацациа Амҷба лыҷкәын ишьа лурцаз дцоит еибашьра. Лара дҭаблит аҳбҩык иҭахаз авертолиот. Урҭ ргәалашәара хашҭра ақәӡам. Ари аҭаацәара ду анааизо ицәырган еиҭарыхәаԥшуеит иахьа ара ааигәа иҟам ани аԥеи рфотосахьақәа. Алмасхан Амҷбеи уи иан Нели Ԥацациа Амҷбеи ранашьоуп Леон иорденқәа. Иахьа 100 шықәса зхыҵуа ан дыздыраанӡа издыруаз Володиа Амҷба лыҷкәын иакәын, аибашьра ҟалаанӡагьы, аха абри аибашьрааны иаҳагьы ҳаиднакылеит, избанзар, аибашьра анцоз февраль мза азыҳәаны, убысҟан ахәра иоуз иахҟьаны, абри 100 шықәса зхыҵуа лмаҭа аибашьраҿы дҭахеит. Уи аамышьҭахьы иан ара далаханы дыҟан, Нели Ԥацациа Амҷба, уи нас афырԥҳәызба лакәын. Аибашьра ахьынӡацоз ԥыҭк ара дыҟан, аха далҵны даннеи, лыҷкәын дышҭахаз анларҳәа, сара сыҷкәын ишьа зуеит ҳәа, баталион «Горец» ҳәа еиҿкааны иҟаз убри абаталион далалоит, убраҟа сара схәыҷгьы далан. Абри лара 17 шықәса ракәын сыстәгьы ихыҵуаз, абри лара лхәыҷы иакәызшәа лнапқәа икәыршаны, убас дылгәыдыҳәҳәалан, дахьцалакгьы нас длыцын. Имианы ихалеит, аха нас уи ахҭыс шәара ижәдыруеит, уаҟа авиадесант ртәарааны 16-ҩык рыԥсы ҭаны инхеит, егьырҭ зегьы уаҟа иҭахоит. Нас шықәсык ауп иҵоу, убырҭ рыԥсыбаҩқәа ԥшааны, еилырганы иҟаҵаны аҭыԥ иқәҳҵеижьҭеи. Аибашьра ашьҭахь акыр шықәсқәа рнаҩс ари аҩнаҭаҿы иҟалеит агәырӷьара. Ихигаз агәаҟрада иааины аҭаацәара ҿыц аԥызҵаз Владимир Амҷба иҩнаҭаҿы диит аҵеи. Уи ихьӡырҵеит Асҭан. Иахьа иара 11-тәи акласс аҿ дтәоуп. 100 шықәса зхыҵыз ианду Наҭелла илҳәоит, иара шиакәу лышықәсқәа ирыцызҵо. Аҵәҩаншьапмырӡга ҳәа акрыҟазар, абарҭ рыҩнаҭа иҟалеит, лара лышықәсанҵырагьы убри амаҭа иира иадҳәалазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, нас агәкаҳара мацара шыҟаз ашьҭахьы аҵыхәтәаны агәеиҵыҵрагьы ҟало. 100 шықәса зхыҵыз абырг иазгәалҭоит лықәра амаӡа шамам, лымкаала лхы дацклаԥшны ҳәа шылгәаламшәо. Аџьабаа лыман аҭаацәара ду ныҟәгатәын, иааӡатәын ахшара. Агәырҩа ауаҩы даӡрыжәуеит, лҳәоит лара. Убри аан иазгәалҭоит, иахьа анцәа ишиҳәара дшыҟоу. Илҳәоит ахылаԥшра бзиа шлымоу, иҭабуп ҳәагьы лалҳәоит лҭаца Нелли. Лара лоуп ахәышҭаара ахьҿымцәааз зыбзоуроу. Ачеиџьыка бзиа змоу, асасцәа згым Владимир Амҷба иҩнаҭаҿы ас еиԥш абырг ахыбаҩ дахьрымоу аҭаацәа насыԥны ирыԥхьаӡоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аурыс философцәа Татиана Щедринеи Борис Пружининеи иҳаҩсыз ашықәс азы иҭрыжьыз рышәҟәқәа фба рӡыргара мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аиԥылара мҩаԥысуан лекциак аҳасабала. Аҵарауаа, аҭҵааҩцәа, ақәыԥшцәа абжьгарақәа рырҭеит. Иахьа иара убас иӡырган Урыстәылатәи афилософцәа ҭҵаарадырратә редакторра здыруаз аԥсуа философ, афилософиа акафедра аиҳабы Иван Ҭарба имонографиа. Ашәҟәы цхыраагӡа духоит ари ахырхарҭа аҭҵаара знапы алаку аҵарауааи астудентцәеи рзы. Аԥсуа ҭоурых убыс иҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа абри асубиективтә фактор иаҳа иақәыӷәӷәаны ианакәызаалак иӡыргоит, абри аӡәк имацара иҟаҵан, аха афилософцәа аҳәынҭқарраҿ иароума, ажәлар аетносаҿ иароума, ус иахәаԥшуеит, иобиективтәу аҭагылазаашьала ицоит. Убри аҟынтә, абри ҳаԥсуа етнос ашьақәгылара, иаку аетнос ашьақәгылара философиатә анализ ҳәа иамаӡамызт. Абри фазақәас изхысыз, абраҟа схы иасырхәеит абри аҩыза аметодологиа шьақәзыргылахьаз Данилевски, Вернадски, Гумилиова аиҳарак убри пассионарная теориа схы иархәаны, ҳара ҳАԥсны, ҳҭоурыхи ҳкультуреи ашҟа ахы рханы, убри схы иархәаны иҭысҵааит аԥсуа жәлар, аԥсуа милаҭ, аԥсуа етнос фазас изхысыз, иахьагьы изықәгылоу фаза арбану уҳәартә. Абас философиатә анализла изнеиз ашәҟәуп, иахьӡуп иара «Истоки этнонационального сознания и самосознания». Даҽа шәҟәык аӡыргара мҩаԥысит иахьаҟа. Ричард Ҷкадуа иажәабжьқәа реизга «Чан» аҭыжьра алыршахеит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон ацхыраарала. Аӡыргара иалахәын арҿиара знапы алаку ауаа, автор иҩызцәа. Аӡыргара иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Иӡыргаз Ричард Ҷкадуа иажәабжьқәа реизга «Чан» еиднакылоит 100 инарзынаԥшуа ахҭыс кьаҿқәа. Урҭ иаадырԥшуеит автор игәалашәарақәа, ихәыцрақәа, дахьиз, дахьааӡаз, итәыла акультура. Ажәабжьқәа реизга «Чан» аҿы саанкылаӡом, исҭахуп ахәыҷқәа рзы алакәқәа рыҩра салагарц, аха уи макьана азхәыцра саҿуп, иҳәоит Ричард Ҷкадуа. Аибашьра нҵәаанӡа ус схәыцуан иҟалаз анахь-арахь. Аҩызцәа ирацәаны ҟасҵеит. Ари ашәҟәы дара рзоуп ари. Дара рзоуп, избанзар, ҳаԥсҭазаароуп ари зегьы. Чан, Чан, избанзар, ҳаԥсҭазаарагьы убас иоуп. Аибашьра анеилга нахыс шәалагама? Аиеи, аиеи. Уи сыздырӡомызт, ашәҟәы ҟалоит ҳәа, аха ус аҩра салагеит. Иара автор ихаҭа излаҳаиҳәаз ала, ихатә цәаныррақәеи, гәҭыхақәеи, ихшыҩзцарақәеи роуп иааирԥшуа ишәҟәқәа рҿы. Прозаик иаҳасабалагьы, 2016 шықәсазы иҩымҭақәа анылахьан Нальчик иҭыҵуа алитературатә журнал аҿы. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Шаги слов» ҭыҵит 2002 шықәсазы. Ажәабжьқәа реизга автор ишәҟәы аӡыргара идырныҳәаларц еизеит иҩызцәа, иҭынхацәа, арҿиара аусзуҩцәа. Сара иаҵасшьырц исҭаху, урысшәла иҩуа аԥсуа шәҟәыҩҩы аԥсуа гьама аҭаны, аԥсуара агьама аҭаны, аԥсуа игәаҿы инаӡо аҟаҵара даара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааҩуа зегьы, иажәақәа зегьы даара дрыцклаԥшны, ишәаны, изаны угәаҿы инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амала, ԥыҭҩык аԥхьара абри еицаҳзыруа зегьы изгәамԥхо дҟаларгьы ҟалап, избанзар рхаҿсахьақәагьы рбар ҟалап абри ашәҟәы аҿы уара ианаҳәо. Аԥсуа театр актиор Лаврик Ахбеи ашәҟәы автори еибадыруашьҭеи акыр ҵуеит, иара агәахәара инаҭеит иахьатәи ахҭыс. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьатәи ахҭыс аҟны иара ашәҟәы иҩыз макьана сымыԥхьацт, аха иахьа ара ажәлар еизази, нас дара иара ашәҟәы здыруаз, иахцәажәози, даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Сара агәра згоит, иҵегь ирацәаӡаны ҳаԥсуа милаҭ аҟны аҿар изхысҳәааз, Ричард, нас, аҿар даҩызоуп, убри еиԥш иҟоу аҷкәынцәа, убри еиԥш иҟоу аҭыԥҳацәа аԥсуа литература аҟны, аԥсуа милаҭ аҭыгаразы иаӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа игылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа Ричард Ҷкадуи иареи хаҭала изеибадырӡомызт, исахьаркыратә ажәа раԥхьаӡа акәны дахьаршанхаз агазеҭ аҿоуп. Иара ашәҟәы ҿыгҳара идуӡам, аха имаҷу аформала апроза иҟоу аҿы даҟьак, вот, бӷьыцк инарҳәы-аарҳәны 20-бжьк икьаҿқәа ануп. Убри аҟынтәи аҩынтәраан санаԥхьа, схаҿы иааиз ауп иахьа сықәгылараҿы исҳәаз. Иара агәра ганы сыҟоуп, еиҭа ҳаиргачамкып ҳәа, еиҭа иҽааирԥшып ҳәа, иҵыхны аҩра далагап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара иҩныҵҟа ихәыҷны иҳәо еиҵыхны аҳәара далагар, иара ижәабжь духар ауеит, даҽа формак ахь, ироманхар ауеит, изхысҳәаауа, ара даараӡа ҿыц иҳазцәырҵыз урысшәала иҩуа ашәҟәыҩҩы. Ажәабжьқәа реизга ччан, аӡыргара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон ацхыраарала. Дара роуп ашәҟәы аҭыжьраҿгьы ацхыраара азҭаз. Ашәҟәы аӡыргара аҳәаақәа рҭагӡаны амобилтә еимадара Аҟәафон еиҿыркаахьаз Аԥсны аҭоурых адырразы акциа аҟны аиааира згаз иахьа иранашьан Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ирызку ашәҟәқәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа алхра аламҭалазтәи ркампаниа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Ҳаинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс ишәыдаагалоит Очамчыратәи 32-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ашәҟәы иҭагало ԥшьҩык акандидатцәеи Тҟәарчалтәи 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иҭагало хҩык акандидатцәеи рықәгыларақәа. Алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥгаз аҵәҭаԥсара инақәыршәаны, уаҵәы февраль 23 рзы Аԥсуа телехәаԥшраҿы ателедебатқәа ирылахәхоит Цандрыԥшьтәи 13-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоу хәҩык акандидатцәеи Ҷлоутәи 29-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ашәҟәы иҭагало ҩыџьа акандидатцәеи. Амшеикәшара ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леир алшоит. Уахынла 2-4, ҽынла 10-12 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.